Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala Rasulillah, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita sedang memperkatakan tentang puak-puak selain Ahlus Sunnah. Yang menjadi pembahasan pertama kita, mazhab selain Ahlus Sunnah adalah Syiah. Saya ulang sekali lagi, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbagi dua. Ada namanya umat dakwah dan ada namanya umat istijabah. Umat dakwah maknanya semua manusia yang menjadi target atau sasaran dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa mengira apa agama dan bangsa suku, warna kulit. Begitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul, semua umat manusia seluruh dunia menjadi target atau sasaran dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak kira apa agama mereka. Sampai hari ini orang-orang kafir beragama Yahudi ke Nasrani ke Buddha, Hindu, Majusi, termasuk tak umat Muhammad? Umat apa namanya? Umat dakwah. Tetapi begitu baginda menyampaikan dakwah, lalu ada yang memberi respon. Ada yang memberi reaksi, lalu memeluk agama Islam. Umat itu namanya umat istijabah. Tolong ulang. Umat istijabah. Nah, umat istijabah pula, Nabi bayangkan dalam hadisnya bahawa umatnya berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu. Yang satu itu adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Siapa yang 72 itu? Ini yang kita sedang bahas. Pertama sekali adalah Syiah. Syiah termasuk umat istijabah. Syiah termasuk umat Islam tak? Tetapi dia bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita telah bahas bahawa Syiah ini ada 12 akidahnya yang bercanggah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Coba lihat kandungan sebagai ringkasan. Yang pertama, dalam akidah Syiah ada akidah syirik. Yang kedua ada akidah al-bada'. Maknanya Allah tak tahu apa yang manusia ingin buat, sehingga manusia itu buat dulu, baru Allah tahu. Jam 8 tadi, ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian masih di rumah. Allah tak tahu yang 9:30 sudah ada di ruangan ini. Allah tak tahu. Itu makna akidah al-bada'. Beza tak dengan kita? Oh, Allah tahu segala-galanya, dulu, sekarang dan akan datang. Yang ketiga, akidah ismatul a'immah. Mereka mendakwa imam-imam mereka maksum, tidak terlibat dosa. Sedangkan Ahlus Sunnah pula yakin maksum hanya sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, akidah terhadap Al-Quran. Mereka punya pandangan Quran yang original, jumlahnya 17,000 ayat. Bukan sebagaimana Quran yang sekarang hanya 6,000 ayat lebih. Kemudian akidah menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Ali. Yang keenam, akidah menghina ummahatul mukminin, isteri-isteri Rasul.
kita tidak akan ulang itu, karena itu kita dah belajar. Hari ini tolong lihat muka surat 33, akidah yang ketujuh dari kalangan orang-orang Syiah, iaitu akidah menghina anak perempuan Rasulullah, banat Rasulullah. Banat itu plural dari binti. Binton itu seorang anak perempuan, daughter. Tetapi kalau pluralnya binton jadi banat. Itu sebabnya di negara Arab ada yang dipanggil dengan Kulliyatul Banat, iaitu fakulti khas untuk wanita sahaja. Khasnya di Arab Saudi, Kulliyatul Banat. Okey, tentang akidah yang ketujuh ini, akidah menghina banat atau anak perempuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Kulaini, Muhammad Yaqub Al-Kulaini, orang inilah yang mengarang atau menyusun kitab hadis yang paling utama di kalangan orang Syiah yang dipanggil Usulul Kafi. Apa kata Al-Kulaini? Daripada Abdullah alaihi salam bahawa Fatimah alaihi salam berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa kata beliau kepada Rasulullah? Aisyah berkata kepada Rasulullah, zawwajtani bil mahril khasis. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ana zawwajtuki walakinnallahu zawwajaki minas sama. Maknanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat pertanyaan daripada anaknya Fatimah. Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari berkata kepada ayahnya Rasulullah. Apa kata Fatimah? Ayah telah kawinkan saya dengan mas kawin yang sedikit. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bukan ayah yang mengawinkan engkau, tetapi Allah lah yang mengawinkan engkau dari langit. Riwayat Syiah di atas mengandungi penghinaan terhadap penghulu wanita ahli syurga. Siti Fatimah pernah dipanggil sebagai Sayyidatu Nisa'i Ahlil Jannah, penghulu semua wanita penghuni syurga. Siapa dia? Fatimah binti Muhammad. Dan dakwaannya, kononnya beliau tidak reda dengan mahar atau mas kawin yang sedikit. Padahal Fatimah binti Muhammad adalah wanita yang paling zuhud di dunia yang sementara ini, dan beliau adalah wanita yang sangat mengharap ganjaran di akhirat. Bagi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, mungkin atau mustahil Fatimah sampai cakap begitu kepada ayahnya? Mustahil. Di dalam riwayat yang lain, Al-Allamah Muhammad Al-Baqir berkata di dalam kitab Kashful Ghummah, bahawa pada suatu hari Fatimah mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa Ali telah menafkahkan hartanya kepada fakir miskin. Ali suami siapa? Fatimah. Kononnya Fatimah mengadu kepada bapaknya Rasulullah, kononnya Ali seolah-olah tidak bertanggungjawab, tidak menyara, sebab Ali telah bersedekah semua hartanya kepada fakir miskin. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada putrinya Fatimah, "Aturidina an askhata akhi wa ibna ammi? I'lami anna sakhatahu sakhati wa sakhati sakhatullah,
Faqalat Fatimah, inni a'udzu billah min ghadabillahi wa ghadabi rasulih. Makna setelah Rasulullah mendengar aduan dari anaknya Fatimah bahawa Ali telah menafkahkan seluruh hartanya kepada fakir miskin, Rasulullah lalu bertanya kepada anaknya, apakah engkau menginginkan agar aku berbenci, agar aku membenci saudaraku dan anak pakcikku? Maksudnya siapa? Ali. Ketahuilah wahai Fatimah, sesungguhnya membencinya sama dengan membenciku, dan membenciku sama dengan membenci Allah. Lalu Fatimah pun berkata setelah mendapat teguran ayahnya, aku berlindung kepada Allah daripada kemurkaan Allah dan kemurkaan Rasulnya. Apakah riwayat seperti ini boleh diterima akal yang waras? Ini pertanyaan Ahlus Sunnah. Padahal Fatimah binti Muhammad adalah wanita yang sangat mulia dari lelaki yang sangat mulia. Al-Karimatu bintul Karim. Ini gelaran untuk Fatimah. Al-Karimah maknanya wanita yang mulia, bintu anak perempuan Al-Karim, lelaki yang mulia. Betul tak Rasulullah itu lelaki paling mulia? Bagaimana mereka mendakwa? Bagaimana mereka mendakwa sangat sayang kepada Fatimah Az-Zahra setelah mereka kaitkan beliau dengan sifat yang sangat hina dan budi pekerti yang sangat buruk ini? Ini semua adalah pembohongan besar puak Syiah dan penghinaan mereka terhadap anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini salah satu lagi akidah dari puak mana? Syiah, iaitu akidah menghina anak-anak perempuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak lagi sebenarnya yang lain-lain. Cuma dalam hal ini kita sangat terbatas. Kita hanya sebut itu sebagai contoh. Yang ke-8. Kalau tadi kita sebut ada 12 macam akidah Syiah, kita dah sebut 7. Yang ke-8, akidah penghinaan terhadap Khulafaur Rasyidin. Akidah menghina terhadap Khulafaur Rasyidin. Siapa Khulafaur Rasyidin? Ada berapa? Ada 4 yang paling popular, iaitu Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali. Apa kata puak Syiah? Al-Allamah Muhammad Al-Baqir Al-Majlasi berkata, cuba lihat, sampai ke tahap ini mereka menghina Abu Bakar dan Umar. Anna Abu Bakrin wa Umar huma Fir'aun wa Haman. Sesungguhnya gandengan Abu Bakar dan Umar itu bagaikan gandengan Fir'aun dan Haman. Betul tak dalam Quran disebut bahawa Fir'aun dan Haman dua manusia yang paling ingkar terhadap Nabi Musa? Tempat mereka confirm dalam neraka. Nah sekarang mereka tarafkan Abu Bakar dan Umar itu macam Abu Bakar macam Fir'aun, Umar macam Haman. Siapa Haman? Orang kedua yang terbesar zaman Fir'aun. Orang kedua, second man di kalangan beliau, boleh dikatakan Perdana Menteri lah. Padahal kita umat Islam yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah meletak Abu Bakar tinggi tak? Bagi kita tentu saja second man setelah Rasulullah. Betul tak? Cuba dengar beberapa andaian Rasul. Andai kata setelah aku ada Rasul lain, lalu kepada aku diminta agar mencalonkan siapa yang akan jadi Rasul sesudahku, niscaya aku akan calonkan Abu Bakar.
Walaupun itu tak mungkin kan rasul-rasul terakhir. Tapi andaian itu ada makna tak? Andai kata iman Abu Bakar seorang itu mau ditimbang dengan iman seluruh umatku hingga kiamat, iman Abu Bakar yang seorang itu lebih berat dari iman mereka semua. Andaian-andaian ini memberi isyarat apa? Betapa tingginya, mulianya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nama Abu Bakar disebut oleh Allah dalam Al-Quran secara tersirat beberapa kali. Masih ingat? Apa antara lain? Siddiqin. Kita mohon pada Allah, tunjuki kami jalan yang lurus. Apa definisi jalan yang lurus? Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan lurus ialah jalan yang ditempuh oleh orang-orang yang engkau telah beri mereka nikmat. Orang yang telah diberi oleh Allah nikmat itu, perjalanan mereka lah jalan yang lurus, masih kabur lagi. Lalu ayat 69 An-Nisa explain. Ulaika ma'al ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Orang-orang yang Allah telah beri nikmat itu ialah nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada dan salihin. Oleh sebab itu sempena Isra Mi'raj. Betul tak akhirnya Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq? Oleh sebab itu boleh tak kalau Ustaz katakan secara tersirat Abu Bakar disebut dalam Al-Quran sebagai orang kedua yang kita patut ikut setelah Nabi Muhammad, Nabiyin, kemudian baru Siddiqin, Abu Bakar, syuhada termasuk Umar tak? Umar, Osman, Ali, semua mati dibunuh ketika menjalankan tugas kekhalifahan. Boleh tak dikategori sebagai syuhada? Baru terakhir salihin. Yang kedua, isyarat Abu Bakar dalam Quran. Ingatlah ketika kamu berada berdua di dalam gua. Ingatlah ketika kamu berada berdua di dalam gua ketika hijrah. Lalu rakanmu merasa takut karena telah nampak musuh di luar gua. Lalu Nabi mengatakan kepada rakannya, la tahzan innallaha ma'ana. Don't be sad. Jangan takut, Allah bersama kita. Walaupun tak disebut, tapi sejarah mengatakan orang bersama Rasul adalah Abu Bakar. Ini yang disetarapkan dengan Fir'aun. Dapat faham Ustaz? Begitu jauh menyimpang akidah Syiah dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini belum lagi kita sebut wasiat baginda menjelang wafatnya. Salah satu daripada wasiatnya, tolong ikuti, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajiz. Siapa di antara kamu punya usia panjang, kelak akan menemui banyak perbalahan dalam urusan agama. Ingin selamat, ikut saja sunnahku dan sunnah khalifah ar-rasyidin sesudahku. Maknanya khulafah ar-rasyidin pernah tak mendapat rekomen Rasulullah semasa hayatnya? Ini yang dikatakan Firaun. Baik, kita teruskan. Adapun firman Allah. Ini firman Allah surat An-Nahl ayat 90. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha ya'muru bil 'adl wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.
Sesungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil dan berbuat kebajikan, memberi kepada kaum kerabat, dan Allah melarang dari perbuatan keji, kemungkaran dan permusuhan. Dia memberi pengajaran kepadamu agar kamu dapat mengambil pelajaran. Begitu. Ayat ini selalu dibaca oleh imam khatib di atas mimbar setiap hari Jumaat. Selain Allah suruh agar kita berbuat baik dan berbuat ihsan, berbuat adil, Allah larang 3 perkara. Al-fahsya'i wal munkari wal bagh. Al-fahsya' dia termasuk zina dan liwat. Yang kedua, kemungkaran. Yang ketiga, permusuhan. Coba dengar apa puak-puak Syiah tafsirkan ayat ini. Ayat di atas telah diterjemah oleh ahli tafsir Syiah, Maqbul Ahmad. Di dalam tafsirnya, Allah melarang dari perbuatan keji al-fahsya, kemungkaran al-munkar, dan permusuhan al-baghyu. Di dalam ayat di atas dengan terjemahan, Allah melarang al-fahsya adalah Abu Bakar. Jangan ikut Abu Bakar. Al-munkar itu adalah Umar. Dan al-baghyu, permusuhan, itu adalah Osman. Allah larang ikut Abu Bakar, Umar dan Osman. Coba lihat macam mana mereka telah pusingkan, twist kepada makna-makna yang mereka, sebab puak Syiah dari Khulafaur Rashidin hanya sanjung siapa? Ali tak masuk. Begitu permusuhan mereka terhadap Khulafaur Rashidin. Padahal Allah Subhanahu wa taala memuji para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutama Abu Bakar, Umar, Osman, Ali dan para muhajirin dan ansar di dalam Al-Quran. Antaranya firman Allah. Tolong ikuti. Walakinna Allah habbaba ilaikumul iman. Wa zayyanahu fi qulubikum. Wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Ulaika humur rasyidun. Tetapi Allah menjadikan kamu cinta kepada keimanan dan menjadikan iman itu indah dalam hatimu, serta menjadikan kamu benci kepada kekafiran, kefasikan dan kedurhakaan. Mereka itulah orang-orang yang mengikuti jalan yang lurus. Termasuk tak Khulafaur Rasyidun? Apalagi di sini disebut humur rasyidun. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz nak tambah satu lagi ayat. Boleh tulis di sampingnya At-Taubah ayat 100. At-Taubah ayat 100. Tolong ikuti. As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina taba'uhum bi ihsan ula radhiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar khalidina fiha abada
Zalika huwal fawzul azim. Orang-orang dahulu dari kalangan muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik, Allah reda pada mereka, mereka pun reda terhadap Allah. Allah masukkan mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal dalam syurga buat selama-lamanya. Yang demikian itu adalah kemenangan yang besar. Dalam ayat ini, ada berapa orang atau berapa golongan yang confirm dapat redha Allah? 3. Siapa mereka? Muhajirin lagi, Ansar lagi, orang-orang yang mengikuti mereka siapa? Muhajirin dan Ansar. Abu Bakar termasuk tak? Kalau dimasukkan orang pertama sebab bersama Rasul. Dikatakan Firaun. Dapat faham tak? Bila kita belajar Quran, nampak sangat terserlah begitu jauh pandangan orang-orang Syiah. Muhajirin maknanya orang yang berpindah dari hijrah dari Mekah ke, tak masuk orang yang hijrah dari Indonesia ke Malaysia. Sebab ada kata al. Masih ingat? Al sama dengan the Muhajirin, the Ansar. Walaupun kita tolong Rasulullah, Ansar maknanya menolong, tapi dia khas untuk orang Madinah yang menolong Rasul, spesifik. Muhajirin orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Ansar orang Madinah yang tolong Nabi. Kita bukan Muhajirin, kita bukan Ansar, tapi ada tak peluang untuk dapat redha Allah dan masuk syurga? Syaratnya apa? Walladzina taba'uhum bi ihsan. Ikut Muhajirin Ansar dengan baik. Puak Syiah pula kata Firaun. Tak ikut apa? Nampak tak betapa permusuhan mereka kepada Khulafaur Rasyidin? Ayat berapa tadi? 100 dari surah At-Taubah. Jangan lupa catat di sampingnya. Yang ke-9. Yang ke-9 iaitu akidah taqiyah. Ini paling popular. Iaitu akidah berpura-pura, hypocrite. Makna taqiyah menurut Syiah, sifat berpura-pura di dalam perbuatan dan perkataan, menyalahi dengan apa yang terkandung di dalam hati. Dalam hati lain, yang diucap lain. Dalam hati lain, yang dibuat lain. Itu makna taqiyah. Bukan takwa ya. Takwa lain. Masih ingat apa definisi takwa? Buat apa yang Allah suruh dan jauhi apa yang Allah larang. Tapi taqiyah, sikap berpura-pura. Umpamanya sikap berpura-pura berlemah lembut dengan orang lain, padahal di dalam hatinya mengutuk orang tersebut. Berikut ini akan dinukilkan dari beberapa kitab Syiah yang muktabar, beberapa riwayat tentang akidah taqiyah dan kelebihannya. Oh, dia ada kelebihannya. Al-Kalini atau disebut juga tadi dengan Al-Kulaini. Ini ada dua sebutan, dua-dua boleh. Menukilkan daripada Umair Al-A'jami, katanya, telah berkata Abu Abdullah alaihi salam kepadaku. Tak payah ikut ya, sebab ini bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi. Ya Aba Umar, inna tis'ata a'syarid din fit taqiyah, wala dina liman la taqiyatalah, wa taqiyatu fi kulli syai'in illa fin nabith wal mashi alal khawf. Apa kata ulama Syiah? Hai Abu Umar, sesungguhnya 9 dari 10 bahagian agama adalah taqiyah. Maknanya 9/10 agama. Kalau agama itu 10/10, 9/10 itu adalah taqiyah. Tidak ada agama bagi orang yang tidak ada bertaqiyah. Dan taqiyah adalah di dalam segala sesuatu, kecuali dalam hal arak
dan menyapu sepatu. Dalam arak dan mashul khauf itu tak ada taqiyah. Jangan tanya ustaz, ustaz pun tak tahu sebab ustaz bukan orang Syiah. Cuma begitu tertera. Yang jelas bagi kita, majoriti ajaran Syiah penuh dengan pembohongan. Taqiyah maknanya pembohongan. Padahal menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, taqiyah boleh tak digolongkan sebagai munafik? Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Orang munafik tempatnya kerak neraka. Itu Quran cakap. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tolong ikuti, ayatul munafiqi salasun iza hadasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana. Tanda-tanda orang munafik ada 3. Bila bercakap suka bohong, bila berjanji suka mungkir, dan bila diberi amanah suka khianat. Mungkir kak, bukan mungkar. Mungkir termasuk mungkar. Salah baris. Jadi menurut orang-orang Syiah, taqiyah itu 9/10. Tentang 9/10 ni, Nabi pernah sebut dalam hadis riwayat Tirmizi. 9/10 dari sumber rezeki adalah dari dagang. Yes, kalau itu betul. Tis'atu a'syarin. 9/10 dari sumber rezeki adalah minat tijarah, bisnes. Menunjukkan kalau tidak kaya raya hidup mewah, betul tak? Melalui jalur bisnis, orang boleh, coba lihat orang terkaya di Malaysia kalau 10, semuanya bisnesmen yang berjaya belaka. Tak kira dia Muslim ke atau kafir, tak kira. Betul tak? Mereka semuanya terlibat dalam dunia bisnes. Kalau itu memang betul. Sedangkan munafik, dia adalah termasuk sifat mahmudah atau mazmumah. Mazmumah, sifat yang tercela. Bukan mahmudah, bukan sifat yang terpuji. Di kalam kacamata orang Syiah, kalaulah 9/10 agama Syiah adalah taqiyah, betul tak? Mereka anggap itulah sifat yang paling terpuji. Betul tak? Kalaulah 9/10 dari agama Syiah adalah taqiyah, berpura-pura munafik, betul tak? Mereka memandang munafik itu sebagai sifat yang paling terpuji. Na'udzubillahi min zalik. Sampai dikatakan la dina liman la taqiyatalah. Kalau tidak tahu macam mana Ahlus Sunnah wal Jamaah, Ahlus Sunnah wal Jamaah bukan la taqiyata, tidak ada taqiyah, maaf, tidak ada agama orang yang tak ada taqiyah. Itu Syiah. Ahlus Sunnah pula lain. Tolong ikuti apa kata Nabi. La dina liman la amanatalah. Tidak ada agama orang yang tak pegang amanah. Nampak tak macam siang dan malam bezanya? Syiah pula tidak ada agama orang yang tak pegang taqiyah. Taqiyah dengan makna apa tadi? Pembohongan, berpura-pura. Nabi pula kata, betul tak? Tidak ada agama orang yang tak pegang amanah. Macam tak betul aja. Betul tak? Nah, kalau ditanya mengapa Ustaz amanah itu dikatakan agama, kita boleh lihat ayat 72 dari surat Al-Ahzab. Kalau tak salah ayat 72. Ya, 72.
Ayat 71 ke 72? 72 rasanya. Tolong ikuti. Inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalahal insan innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya kami pernah tawarkan amanah, kami pernah offer amanah pada langit, bumi dan gunung ganang. Lalu ketiga-tiga makhluk besar itu enggan menerima amanah karena khawatir bimbang tak dapat melaksanakannya. Lalu manusia pun pikul bersedia memikul amanah itu. Sungguh manusia sangat zalim dan sangat bodoh. Tak terjemahannya macam itu. Langit, bumi, gunung ganang sebenarnya bukan bodoh sebenarnya. Bukan goblok. Jahil, bodoh. Jahul, sangat-sangat tolol. Istilah Soekarno, goblok. Bodoh sangat macam itu. Jahul. Zalum, sangat zalim. Jahul, sangat bodoh. Allah offer amanah pada langit, bumi, gunung ganang, semua mereka terima atau enggan? Aba dalam bahasa Arab maknanya enggan. Cuma enggan dalam Quran ada dua jenis. Satu namanya enggan sombong. Contohnya enggan siapa? Enggan iblis. Yang satu lagi namanya enggan tawadhu'. Pertama enggan takabur. Tolong ulang. Enggan takabur. Enggan tawadhu'. Enggan tawadhu' ini keengganan langit, bumi, gunung ganang menerima amanah ketika Allah offer. Untuk membuktikan enggan takabur ni wujud, iaitu enggannya iblis. Tolong ikuti. Usjudu li Adam. Fasajadu illa iblis. Aba wastakbara. Wa kana minal kafirin. Sujudlah kamu sekalian kepada Adam, semuanya sujud kecuali iblis. Dia enggan dan dia takabur. Betul tak? Motif keengganan iblis itu takabur. Berbeza dengan langit, bumi, gunung ganang. Fa abaina ay yahmilnaha wa ashfaqna minha. Mereka enggan menerima amanah karena bimbang tak dapat melaksanakannya. Beza tak enggan langit, bumi, gunung ganang dengan enggan iblis? Beza tak? Ustaz buat contoh, kata Pak Nik kepada dia punya office boy yang baru bekerja 3 hari. Datang dari Tangkak umpamanya. Langsung bekerja di sini. Kata Pak Nik, kamu antar ini di Petaling Jaya section sekian. Tuan, saya baru 3 hari, tak begitu familiar kawasan Petaling Jaya. Jangankan orang Tangkak, orang Kuala Lumpur pun boleh sesat. Betul tak? Section.
boleh tak suruh yang lain dulu? Bagi yang sudah kerja 3 tahun, Pak Nik kata, kamu tolong antar. Alah, bos, saya tak ada orang lain ke? Keengganannya sama tak? Nah, keengganan yang baru 3 hari itu keengganan tawaduk. Saya belum familiar kawasan itu. Yang 3 tahun ni, itu enggan takabur. Dapat faham tak? Dia lebih kurang macam itu. Enggan dalam Quran ada berapa macam? Jadi keengganan langit, bumi, gunung, ganang menerima offer Allah, iaitu amanah. Enggan, tawaduk, merendah diri. Lalu, wahamalahal insan. Lalu insan bersedia menerima. Itu yang dikomen tadi. Sungguh zalim dan sungguh jahil. Komen siapa? Tahu tak? Komen malaikat. Kata ulama tafsir, itu komen malaikat, bukan komen Allah. Malaikat first comment ketika Allah bercadang nak cipta Adam. Kan ayat 30 Al-Baqarah, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ingatlah ketika Allah berkata kepada para malaikat, aku bercadang membuat khalifahku di atas muka bumi. Mereka jawab, apakah engkau akan mencipta makhluk yang kerjanya hanya akan membuat kerosakan dan pertumpahan darah? Kami kan ada yang senantiasa bertasbih memujimu. Apa Allah jawab pada penghujung ayat? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah jawab, aku lebih tahu dari kamu. Itu first comment. Second comment, setelah langit, bumi, gunung, ganang enggan menerima, tiba-tiba insan. Itu yang dikatakan zaluman jahula tadi. Second comment dari malaikat. Nah, tafsirannya macam ini. Bagus juga ya, kita tafsirkan sikit boleh? Di dalam tafsir disebut, setelah langit, bumi, gunung, ganang enggan menerima amanah, lalu Allah offer pada Adam. Lalu datuk kita Adam tanya, ya Rab, kalau aku dan anak cucuku bersedia menerima amanah, apa yang kami akan dapat? Allah jawab, sekiranya kandungan yang ada di dalam amanah itu, suruhannya kamu lakukan, larangannya kamu jauhi, untukmu dan anak cucumu syurga. Tetapi jika konten dalam amanah itu, suruhan dilanggar olehmu dan anak cucumu, larangannya, suruhan tidak dibuat, larangan dilanggar, tempatnya neraka. Akhirnya ulama menyimpulkan bahawa amanah adalah ad-din. Apa makna ad-din? Agama. Betul tak? Betul tak agama penuh dengan suruhan dan larangan? Yes. Ini yang Ustaz maksudkan tadi. Sabda Nabi, tolong ikuti. La dina liman la amanatalah. Tidak ada agama orang yang tak pegang amanah. Betul tak? Amanah itu sendiri maknanya agama. Betul tak? Yang paling utama dalam agama ini amanah? Yes. Kalau Ustaz boleh lihat dari angle lain. Manusia yang paling mulia akhir zaman siapa namanya? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba ingat selalu ya, Nabi Muhammad ni dengan amanah sangat sebati. Nabi Muhammad dengan amanah sebati, tak boleh pisah. Sudahlah bapaknya Abdullah, apa makna Abdullah? Betul tak itu nama paling baik kata Nabi? Iya. Alhamdulillah. Nah, ini bukan mendakwa ya. Nabi pernah kata nama paling baik Abdullah. Siapa nama ibunya? Apa makna Aminah? Wanita yang amanah. Lahirnya Muhammad. Muhammad maknanya insan yang terpuji. Betul tak sejak kecil Muhammad mendapat gelaran Al-Amin? Dia dilahirkan di mana? Mekah. Apa gelaran kota Mekah? Tolong ikuti. Watini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Demi tin
dan demi zaitun, dia punya tafsiran, demi tempat lahirnya Nabi Isa. Sebab Palestin itu, Masjidil Aqsa adalah bumi yang paling subur dengan dua jenis tumbuh-tumbuhan itu, tin dan zaitun. Wa turi sinin, demi bukit Tursina, tempat Musa terima Taurat. Dan demi negeri yang aman ini, Baladil Amin, adalah Mekah. Mekah tempat lahirnya Nabi, tumpah darah Nabi. Negeri itu bergelar Al-Balad, itu kota Amin yang aman. Nabi Muhammad, ibunya Aminah, dari kecil dia bergelar Muhammad Al-Amin. Dia dilahirkan di negeri yang aman. Sebenarnya antara iman, amanah, aman ada kaitan tak? Ada kaitan tak? Semua berasal daripada alif, mim, nun. Ada iman, ada amanah. Ada iman, ada amanah, akan aman dari siksaan Allah di akhirat nanti. Baik, ini sekedar tambahan. Tidak menyanggah kata-kata orang-orang Syiah tadi. La dina liman la taqiyatalah. Tidak ada agama orang yang tidak taqiyah. Betul tak? Dia sangat bercanggah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang meletakkan amanah itu paling utama di dalam agama. Malah amanah itu sendiri dalam ayat 72 surat Al-Ahzab tadi diartikan dengan agama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan penjelasan berikut. Al-Kalini juga menukilkan, telah berkata Abu Ja'far alaihi salam, At-taqiyatu min dini wa dini abai wala imana liman la taqiyatalah. Ini lagi teruk. Taqiyah adalah bahagian dari agamaku dan agama nenek moyangku. Dan tidak ada iman bagi orang atau siapa yang tidak ada taqiyah. Lah, dinafikannya, orang itu tak ada iman kalau tak berpura-pura atau tak berbohong. Bagi kita pula, Ahli Sunnah wal Jamaah setuju tak kalau Ustaz katakan bila bohong rosak iman? Yes. Bagi mereka, tak beriman bila tak berpura-pura dan berbohong. Na'udzubillah. Oleh sebab itu, wajar tak kalau pihak kerajaan Malaysia ambil tindakan terhadap Syiah? Yes, sangat wajar. Yang ketiga, Al-Kalini juga menukilkan, telah berkata Abdullah alaihi salam, Ittaqu ala dinikum wahjubuhu bittaqiyah fa innahu la imana liman la taqiyatalah. Hampir sama. Lindungilah agama kamu dan selubungilah dia dengan taqiyah. Karena sesungguhnya tidak ada iman siapa yang tidak ada taqiyah. Bila ditanya apa motif ini semua, ini dia. Adapun motif atau tujuan utama adanya taqiyah di dalam keyakinan Syiah ialah untuk menjamin kelangsungan ajaran Syiah di atas muka bumi dan agar jangan sampai lenyap di telan zaman. Sebab bila mereka berterus terang, mereka akan dapat susah. Semua orang akan memulaukannya. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan perbalahan antara Ahlus Sunnah dan Syiah ini sangat diketahui oleh pihak Amerika? Boleh tak? Itu sebabnya kita dilaga-lagakan. Betul tak? Macam mana mereka buat terhadap Saddam Hussein, walau macam mana beliau Ahlus Sunnah. Betul tak? Dengan tumbangnya kerajaan itu dengan bermacam-macam alasan yang sampai hari ini pun tak jumpa senjata pemusnah itu. Akhirnya betul tak hari ini naik Syiah di sana? Allahu Akbar. Hakikat ini telah diungkapkan sendiri oleh Imam Khumaini di dalam kitabnya. Apa Khumaini kata? Memelihara Islam dalam kitabnya yang bernama atau judulnya, topiknya, Memelihara Islam dan Mazhab Syiah.
Apa kata Imam Khumaini dalam kitab tersebut? Kalau Syiah tidak berselindung di bawah naungan taqiyah, pastilah mazhab Syiah akan lenyap. Confirm tak? Bahawa taqiyah dia punya motifnya untuk melindungi supaya jangan lenyap di telan zaman. Pegangan mazhab Syiah dalam hal ini, sebagaimana yang telah dinukilkan dalam kitab Mu'tabar mereka di atas, sangatlah bercanggah dengan pegangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sesungguhnya taqiyah di dalam Islam adalah lebih haram hukumnya daripada memakan daging khinzir. Taqiyah berpura-pura atau berbohong lebih haram dari makan daging khinzir. Apa penjelasannya? Coba perhatikan. Karena bagi orang yang berada di dalam keadaan sangat darurat, terpaksa, diperbolehkan memakan daging khinzir. Betul tak? Demikian juga taqiyah diperbolehkan di dalam keadaan seperti ini. Karena apa? Darurat. Ad-darurat dalam Islam ada berapa? Ada 5. Pertama, yang berkaitan dengan agama, yang berkaitan dengan nyawa, yang berkaitan dengan akal. Pertama apa tadi? Yang berkaitan dengan agama. Yang kedua, nyawa. Yang ketiga, akal. Yang keempat, harta. Yang kelima, maruah. Satu daripada 5 itu, agama, nyawa, akal, harta dan maruah. Satu di antara 5 itu adalah nyawa. Bila nyawa terancam boleh mati, itu namanya darurat. Kaedah menyebut, tolong ikuti, ad-darurat tubihul mahzurat. Bila sampai ke peringkat darurat, yang tak boleh, hukumnya jadi boleh. Daging khinzir betul tak haram hukumnya? Hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir. Diharamkan ke atasmu bangkai, darah dan daging khinzir. Tetapi Allah sebut dalam ayat yang sama, famanid durra, siapa yang darurat, dia boleh makan daging khinzir untuk menyelamatkan nyawanya agar jangan mati. Karena menyelamatkan nyawa termasuk darurat. Okey. Mengapa Ustaz taqiyah lebih buruk dari makan khinzir, daging khinzir? Jawabnya, karena bagi orang yang berada di dalam keadaan sangat darurat, terpaksa, diperbolehkan memakan daging khinzir. Demikian juga taqiyah yang diperbolehkan di dalam keadaan seperti itu. Yahudi umpamanya letakkan pistol di kepala kita. Katakan bahawa Tuhan ada 3. Kalau tidak, aku tembak kamu. Lalu kita katakan, betul, Tuhan itu 3. Dalam hati tetap Allah itu Esa. Berpura-pura tak? Untuk menyelamatkan nyawa, boleh tak? Boleh. Itu maksudnya. Ya, ada sahabat Amr bin Yasir, ada yang sampai ke peringkat itu. Tetapi, lihat. Tetapi, jika seseorang enggan makan daging khinzir ketika darurat, lalu ia mati karena keengganannya mengambil rukhsah. Apa makna rukhsah? Keiringanan atau kelonggaran agama, maka dia dihukumkan berdosa di sisi Allah. Umpamanya darurat, dah 2 minggu tak makan, lalu tak ada makan apa-apa dalam hutan, kecuali nampak hanya khinzir. Kalau kita tak makan, mati. Boleh tak makan?
Ibu-ibu mau makan tak? Memanglah Ustaz pun tak mau. Sebab apa? Baru breakfast. Kalau dah 2 minggu tak makan, jangan kata tak mau. Ya. Ibu-ibu, manusia 2 orang terapung-apung dah 2 minggu, 3 minggu dah. Di tengah lautan, tiba-tiba kawannya mati dulu. Boleh makan tak daging kawan? Mau makan tak? Betul tak mau, karena baru sarapan. Kalau sedang lapar itu boleh. Yang tak boleh jadi boleh. Itu makna kaedah tadi. Oleh sebab itu, rukhsah atau kelonggaran itu bila tidak diambil lalu dia mati dalam dosa. Karena kemudahan dah diberi, dia tak mau ambil. Tapi ada syarat ya. Ghairu baghin, dia tak mau pada asalnya, wala adin, tidak berlebih-lebihan. Jangan pula dah sesuap 2 suap, oh sedap rupanya. Sampai sendawa. Patutlah dia haramkan daging khinzir ni. Sedap rupanya, dia makan terus. Itu dosa. Sebab ada ketentuan. Pertama tak mau, yang kedua tidak berlebih-lebihan. Okey. Tetapi jika seseorang itu enggan makan daging khinzir ketika darurat, lalu dia mati karena keengganannya mengambil rukhsah, maka dia dihukum berdosa di sisi Allah. Hal ini berbeza dengan taqiyah. Karena jika ia enggan untuk menggunakan rukhsah taqiyah ketika darurat, lalu ia mati karenanya maka ia mendapat ganjaran dan derajat yang tinggi di sisi Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Hal ini berbeza dengan taqiyah. Karena jika ia enggan untuk menggunakan rukhsah taqiyah ketika darurat, maka ia mati karenanya, maka ia mendapat ganjaran dan derajat yang tinggi di sisi Allah. Hakikat di atas menggambarkan bahawa rukhsah memakan daging khinzir ketika darurat akan berpindah kepada azimah, hukum asal. Hukum ada 2. Pertama azimah, yang kedua rukhsah. Masih ingat? Apa contoh azimah? Tidak sah salat kalau tidak uduk. Uduk sebelum salat, azimah tak? Sebab itu hukum asal. Tapi bila ketiadaan air atau kulit alergik tak boleh kena air, lalu tayamum namanya rukhsah. Salat fardu zuhur, asar, maghrib, isyak, qiyam, itu azimah, mesti. Betul tak qiyam termasuk rukun? Pada salat fardu. Tapi dia tidak rukun pada salat sunat. Boleh tak habis salat maghrib, kita salat ba'diyah maghrib, sesudah maghrib dalam keadaan duduk? Walaupun mampu? Boleh. Cuma dapat setengah markah. Karena kita mampu, tapi kita memilih duduk. Tetapi salat maghrib mampu berdiri, memilih duduk, tak sah. Tetapi andai kata kita paralyzed, kita patah kaki, lalu duduk di atas kursi atau duduk di bawah, boleh tak? Itu namanya apa? Duduk pengganti berdiri, itu apa namanya? Rukhsah. Berdiri azimah, duduk karena uzur itu rukhsah. Jadi hukum terbagi berapa? Pertama namanya azimah, yang kedua rukhsah. Ustaz ulang sekali lagi. Hakikat di atas menggambarkan bahawa rukhsah memakan daging khinzir ketika darurat akan berpindah menjadi azimah, iaitu menjadi hukum asal, jadi wajib. Tetapi berbeza halnya dengan taqiyah, yakni rukhsah taqiyah tidak berpindah kepada azimah. Malahan setiap yang mati karena membela agama Allah tanpa menggunakan keringanan taqiyah, maka kematiannya itu akan mendapat ganjaran pahala yang sangat besar.
dia membela agama Allah, dia tak mau taqiyah. Tak penjara lah. Tak masuk mahkamah lah. Sebagai contoh. Lalu masuk penjara, digantung. Dia tak mau gunakan rukhsah kerana agama yang dia anuti ini benar. Akhirnya sampai ke tiang gantung. Bukan mati dalam dosa, tapi dia di sisi Allah tinggi derajatnya. Ustaz buat contoh. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam topik, ada satu topik dalam hadis, masuk neraka karena seekor lalat dan masuk syurga karena seekor lalat. Itu topiknya. Di bawah topik itu dibawa satu hadis Nabi. Zaman dahulu ada satu negeri, mana-mana orang luar akan masuk negeri itu tak diizinkan. Pada setiap pintu masuk ada guard, ada pintu gerbang. Setiap yang akan masuk diperintahkan oleh yang jaga, kamu ingin masuk, boleh, tapi mesti korbankan sesuatu untuk berhala kami. Negeri itu menyembah berhala. Kata yang datang, aku tak ada apa-apa untuk aku korbankan. Lalu kata penjaga, korbankanlah untuk berhala kami walau seekor lalat. Lalu begitu seekor lalat lalu, dia tepuk mati. Lalu kata Nabi, maaf. Lalu kata Nabi, orang ini karena kesediaannya berkorban untuk berhala walau seekor lalat, dia akhirnya masuk neraka. Dapat faham tak? Datang orang kedua. Ada orang datang orang kedua. Nak masuk negeri tersebut. Lalu ditanya atau disuruh supaya mengorbankan sesuatu untuk berhala. Lalu dia enggan. Lalu yang jaga kata, berkorbanlah walau seekor lalat. Kata dia, walau seekor lalat, aku tidak akan korban untuk berhala. Lalu dia dipancung sampai mati. Kata Nabi, orang ini masuk syurga. Dapat faham jalan ceritanya? Itu sebabnya tajuknya masuk syurga karena seekor lalat, masuk neraka karena seekor lalat. Boleh tak Ustaz katakan yang dipancung tadi karena enggan untuk mengorbankan kepada berhala walaupun seekor lalat, dia mempertahankan agamanya? Itu maknanya dia tidak mau gunakan rukhsah lalu dibunuh. No problem. Tempatnya tinggi di sisi Allah. Dapat faham tak? Beza tak dengan makan daging khinzir? Ada kemudahan lalu tak digunakan, mati dalam dosa. Itu maksud penjelasan tadi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Malahan sesiapa yang mati karena membela agama Allah tanpa menggunakan keringanan taqiyah, maka kematiannya itu akan mendapat ganjaran pahala yang besar. Maksudnya, jika ia terus memilih azimah di dalam semua keadaan, adalah lebih baik daripada ia menggunakan taqiyah. Sejarah umat Islam yang disiksa oleh kufar, musyrikin, adalah bukti yang sangat jelas di dalam hal ini. Seperti penyiksaan mereka terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Bilal bin Rabah dan lain-lain. Nah, Ustaz nak sambung sedikit kisah tadi. Kalau pistol oleh musuh diletakkan di kepala untuk ditembak, kamu mesti katakan Muhammad itu pembohong. Allah itu atau Tuhan ada 3. Hari kiamat tidak ada. Quran yang ada pada hari ini adalah palsu. Betul tak itu semua kata-kata kufur?
dia boleh tak bila gunakan keringanan itu untuk jaga nyawa? Boleh. Boleh. Pertama ustaz kata boleh. Andai kata dia tidak mau ambil rukhsah itu lalu ditembak, lalu mati. Mati dalam dosa ke atau mati dalam tinggi imannya? Nah, beza dengan makan daging khinzir. Dapat faham tak? Dia dua yang tak sama. Syiah pula 9/10 dari agamanya penuh dengan taqiyah, pembohongan. Baik, yang ke-10. Yang ke-10, akidah muta'ah. Ini yang paling popular. Ulama Syiah membolehkan nikah muta'ah karena nikah tersebut pernah diperbolehkan di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan yang mengharamkan nikah ini hanyalah Umar bin Khattab di zaman kekhalifahannya. Dia tuduh Umar yang mengharamkannya. Tujuan nikah muta'ah hanyalah sekedar pemuasan nafsu seksual. Nikah muta'ah atau nikah untuk jangka masa tertentu yang disebut juga dengan nikah kontrak tidak mengenal talak dan tidak pula saling mewarisi antara suami isteri. Kalau dapat zuriat, termasuk anak yang ada taraf kan atau tidak ada taraf? Tak. Sebab perkahwinannya tidak sah. Rukunnya tak sama dengan rukun nikah dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka tak perlu wali, tak perlu saksi. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikut, la nikaha illa biwaliyin wa syahidai adlin. Tidak sah suatu pernikahan kecuali dengan seorang wali dan dua orang saksi yang adil. Nikah muta'ah tak perlu itu semua. Demikian juga nikah ini tidak memerlukan keadilan dalam pembahagian giliran bermalam di antara para isteri bagi yang berpoligami. Bahkan nikah muta'ah tidak mewajibkan nafkah untuk isteri. Tak wajib. Fathullah Al-Kashani berkata di dalam tafsirnya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kharaja minad dunya wa lam yatamatta' jaa yaumal qiyamah wa huwa akhda." Barang siapa yang keluar dari dunia atau wafat sedangkan dia belum pernah nikah muta'ah, niscaya dia akan dibangkitkan pada hari kiamat tanpa hidung. Allahu akbar. Ada hidung. Macam mana rupa? Bapak-bapak kalau mau ada hidung, nikah muta'ah lah. Masuk Syiah. Subhanallah. Fathullah Al-Kashani juga berkata bahawa telah bersabda Rasulullah, "Man tamatta'a marratan kana darajatuhu ka darajatil Husain alaihi salam, wa man tamatta'a marrataini farajatuhu ka darajatil Hasan alaihi salam, wa man tamatta'a salasa marratin kana darajatuhu ka darajati Aliin ibni Abi Talib alaihi salam, wa man tamatta'a arba'a marratin farajatuhu ka darajati." Barang siapa yang kahwin muta'ah satu kali, maka derajatnya sama dengan derajat Husain alaihi salam, cucu Rasul Husain. Siapa nikah muta'ah dua kali, maka derajatnya sama dengan Hasan alaihi salam. Siapa nikah muta'ah tiga kali, derajatnya sama dengan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Siapa nikah muta'ah empat kali, derajatnya sama dengan derajatku. Siapa derajatku ini? Derajat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan daripada As-Sadiq alaihi salam, waladul mut'ah afdalu min waladi zawjati daimah wa munkirul mut'ah kafirun murtad. Ini lagi teruk. Anak hasil nikah mut'ah adalah lebih baik dari anak hasil perkahwinan yang kekal. Ini kahwin biasa ni, anak mut'ah itu lebih afdal. Dan mengingkari nikah mut'ah hukumnya kafir dan murtad. Kita ini dalam pandangan orang-orang Syiah murtad lah ni. Ingat ya hadirin dan hadirat, semua ungkapan ini bukan kita ambil dari kitab Ahlus Sunnah. Kita ambil dari kitab mereka. Betul tak? Dari sumber yang asal.
Coba lihat, semua ada di bawah ini footnote-nya. Setelah telah bersabda Sayyidul A'lam sallallahu alaihi wasallam, "Man tamatta'a min imra'atin mu'minatin faka'annahu zaral Ka'bah 70 marrah." Siapa yang nikah mut'ah dengan wanita yang beriman, maka pahalanya seolah-olah menziarahi Ka'bah sebanyak 70 kali. Allahu Akbar. Senang saja. Nah, rukun nikah mut'ah. Hadirin dan hadirat, sebelum kita sebut rukun nikah mut'ah, rukun nikah Ahlus Sunnah wal Jamaah ada berapa? Dah lupa ke? Ada 5. Lelaki, wanita, wali, saksi, 2 orang saksi, dan ijab kabul. Termasuk tak wali dan saksi itu sebagai rukun? Yes. Coba pula tengok dan bandingkan dengan rukun nikah mut'ah. Pertama suami, yang kedua isteri, yang ketiga mahar atau mas kawin, yang ketiga taukid, iaitu penentuan jangka masa. Nak nikah mut'ah 3 bulan ke, 3 tahun ke? Termasuk tak jika nikah tersebut dengan niat selama masih belajar di overseas? Ada tak? Banyak orang kita terlibat. Kita kahwin sajalah nikah mut'ah. Jangan bimbang, kita tak ada tanggungjawab. Asalkan nafsu seks kita terpenuhi. Kalau itu agreement MOU yang dia buat, begitu berakhirnya pengajian, berpisah tanpa talak. Tak perlu talak. Ya, apa puan mau tanya tadi? Ahli Sunnah wal Jamaah punya rukun nikah ni tak ada mas kahwin. Maknanya yang tiap-tiap negeri meletakkan harga RM100 mas kahwin tu macam mana? Rukun lain, syarat lain. Itu syarat. Rukun salat 13. Qiyam, niat, Fatihah, rukuk, sujud, i'tidal 13 kan? Menutup aurat itu syarat, bukan rukun. Masuk waktu itu syarat. Menghadap kiblat itu syarat. Ada rukun tak penuhi syarat. Rukun 13 lengkap. Zuhur jam 11 pagi. Sah tak? Tak. Rukun cukup tapi tidak menutup aurat. Macam itu. Dia mahar terletak pada syarat, bukan rukun. Syarat sah. Adapun ketentuan-ketentuan lain nikah mut'ah ialah, ketentuan lain nikah mut'ah ialah bilangan wanita yang dikahwini tidak ada batasannya. Bilangan wanita yang dikahwini tidak ada batasannya. Ahlus Sunnah wal Jamaah membatasi berapapun paling banyak bila berpoligami. Nah, Syiah tidak. Itu sebabnya jangan heran kalau ada satu ustaz di Singapura punya isteri sampai 10. Pernah dengar kan? 5 tahun yang lalu lebih kurang. Yang kedua, suami tidak wajib menanggung nafkah isterinya. Itu sebab kahwin boleh banyak. Yang ketiga, suami tidak wajib menanggung tempat dan pakaian. Bukan saja saraan makan, minum, tempat pakaian pun tak wajib. Yang keempat, suami isteri masih tidak saling mewarisi. Masing-masing tidak saling mewarisi. Bila mati suami, isteri tidak boleh mewarisi harta peninggalan suami. At-Tusi menambah, nikah mut'ah juga tidak memerlukan kepada saksi dan tidak perlu diisytiharkan kepada khalayak ramai. Ini maknanya mereka boleh tak nikah ini senyap-senyap? Berdua saja cukup.
Boleh tak dengan kata lain, nikah muta'ah ini sama dengan, maaf cakap, pelacuran? Sama. Sama. Adapun menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, ijma' ulama bahawa nikah muta'ah haram hukumnya. Hukum ini disepakati oleh semua ulama kecuali mazhab Syiah. Adapun dalil pengharamannya ialah antaranya firman Allah. Tolong ikuti. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun walladzina hum lizzakati fa'ilun walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha wara'a zalik faulaika humul adun. Sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang beriman, yaitu orang yang khusyuk dalam salatnya dan orang yang menjauhkan diri dari perbuatan dan perkataan yang tak berguna, dan orang-orang yang menunaikan zakat dan orang-orang yang menjaga kehormatan dirinya kecuali terhadap isteri-isteri mereka atau hamba sahaya yang mereka miliki, maka sesungguhnya mereka dalam hal ini tidak tercela. Barang siapa mencari yang di balik itu, maka mereka itulah orang-orang yang melampaui batas. Berdasarkan ayat di atas, nyatalah bahawa tidak halal bagi lelaki kecuali istrinya atau hamba sahayanya, iaitu hamba yang diperolehi melalui peperangan dengan orang kafir, bukan hamba yang diperolehi di luar peperangan. Jika lelaki memuaskan nafsu seksnya melalui cara lain, itu maka ia termasuk ke dalam orang yang melampaui batas yang dibenarkan oleh Allah. Muta'ah termasuk tak? Wanita melalui nikah muta'ah termasuk isteri atau tidak? Juga termasuk tak dalam hamba sahaya yang perolehi melalui peperangan? Isteri tidak, hamba tidak. Oleh sebab itu bila melakukannya, melakukan dosa tak? Ini pengambilan kesimpulan dari ayat ini. Sebenarnya wanita yang dikahwini melalui nikah muta'ah tidak boleh digolongkan sebagai isteri, karena nikah muta'ah tidak mensyaratkan saksi. Betul tak? Nafkah, saling mewarisi, talak, dan tidak ada batasan sampai 4. Oleh sebab itu, wanita tersebut tidak boleh bergelar isteri. Wanita tersebut juga tidak boleh dijual atau dihibahkan atau dimerdekakan sebagaimana halnya wanita hamba sahaya. Oleh itu, bagaimanakah nikah muta'ah dikatakan halal hukumnya? Nah, kita teruskan saja dengan yang ke-11. Akidah raja'ah. Akidah raja'ah ini Akidah raja'ah ialah keyakinan bahawa Rasulullah dan para imam dan orang-orang tertentu yang telah wafat akan dibangkitkan ke dunia sebelum kiamat. Keyakinan Syiah terhadap raja'ah, apa makna raja'ah? Rujuk. Apa makna rujuk? Balik. Dah mati, balik lagi. Tanpa disadari, masyarakat Melayu sama ada terpengaruh Hindu dengan fahaman reincarnation atau terpengaruh kepada Syiah yang mendakwa orang mati boleh balik. Bercanggah tak dengan Ahlus Sunnah? Bercanggah. Yang pertama, kata orang Syiah,
Syekh Abbas Al-Qummi menyebut di dalam kitabnya, qala as-sadiqu alaihi salam, laisa minna man la yu'minu biraja'atina wa la yuqirru bihillatil muta'ah. Coba tengok macam mana sebatinya orang-orang Syiah dengan fahaman muta'ah dan raja'ah. Coba perhatikan terjemahannya. Telah berkata As-Sadiq alaihi salam, iaitu salah seorang ulama Syiah, bukanlah dari golongan kami siapa yang tidak beriman kepada raja'ah kami dan tidak mengakui kehalalan nikah muta'ah. Jadi siapa yang tidak mengakui itu, orang mati boleh balik lagi, kebolehan nikah muta'ah, mereka terkeluar dari agama atau pahaman Syiah. Al-Allamah Muhammad Al-Baqir Al-Majlasi berkata, iza zahara al-mahdi fa innahu sayuhyi Aisyah wa yuqimu 'alaiha al-had. Jika Imam Mahdi muncul kelak, niscaya dia akan menghidupkan Aisyah dan melaksanakan hukum hudud ke atasnya. Oh, sebelum kiamat. Munculnya Imam Mahdi kan menjelang kiamat. Bila muncul Mahdi, kerjanya membangkitkan balik Aisyah yang telah wafat, bangkit untuk disebat. Pernah dengar tak kisah hadisul ifki? Aisyah dituduh berzina dengan Safwan bin, jangan Badri pula, Safwan bin Mu'attal. Pernah dengar cerita Aisyah ikut peperangan, waktu haluan balik beliau buang air, lalu rombongan terlupa, tak perasan beliau dah masuk atau belum di dalam sekeduf namanya, iaitu tempat di atas unta yang tertutup, lalu berjalan. Akhirnya Aisyah menunggu, lalu ketika itu Safwan bin Mu'attal lalu tertengok, lalu suruh naik kudanya. Mu'attal takut fitnah, lalu tapi walau bagaimanapun sampai di Madinah, orang-orang munafik dah mula buat gosip, oh, Aisyah telah buat zina. Maknanya Ahlus Sunnah tidak iktiraf kisah itu. Syiah maknanya iktiraf kisah itu. Betul tak? Sehingga Aisyah bukan saja menuduh Aisyah telah berzina, sebelum kiamat nanti Imam Mahdi akan bangkitkan Aisyah dari kuburnya untuk disebat, untuk dirajam. Hudud. Oh, ini satu lagi. Ada kaitan tak permusuhan mereka pada Aisyah karena Aisyah anak Abu Bakar yang mereka anggap Firaun? Yes. Padahal ibu-ibu, selain Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq, ada tak yang lain mendapat gelaran? Aisyah As-Siddiqah. Abu Bakar bapaknya As-Siddiq, anaknya Aisyah As-Siddiqah, wanita yang As-Siddiq. Gelaran itu menunjukkan tinggi tak martabat mereka. Mereka Syiah hina Aisyah, akan dibangkitkan untuk dirajam. Maqbul Ahmad di dalam tafsirnya berkata, makna raja'ah ayati Rasulullah wal a'immah alaihimus salam wa khassatu minal mu'minin wa khassatu minal kufar qabla qiyamis sa'ah ila dunya likay ya'lal khair wal iman wa yuqda 'alal kufri wal isyan. Makna raja'ah ialah Rasulullah dan para imam dan orang-orang mukmin tertentu dan orang-orang kafir tertentu akan bangkit ke dunia sebelum kiamat, supaya kebajikan dan iman ditinggikan agar kekufuran dan maksiat dihukum. Padahal hadirin dan hadirat, menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah yang akidah mereka berlandaskan Al-Quran. Coba lihat surat Al-Mu'minun ayat 15 dan 16. Ayat itu digunakan oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah bahawa insan apabila mati tidak akan bangkit kecuali setelah kiamat.
Surat Al-Mu'minun ayat 15-16. Summa innakum ba'da zalika lamayitun. Summa innakum yaumal qiyamati tub'asun. Setelah itu semua mereka akan mati, lamayitun. Kemudian setelah mati pada hari kiamat saja mereka baru dibangkitkan. Maknanya ada tak kebangkitan before kiamat? Disebut yaumal qiyamah. Kemudian setelah kamu mati, pada hari kiamat saja kamu dibangkitkan. Ini memberi makna sebelum kiamat tak ada kebangkitan. Semua ulama Syiah tadi kata Aisyah akan dibangkitkan sebelum kiamat, Nabi Muhammad dan orang-orang beriman akan dibangkitkan. Bercanggah tak? Bercanggah sangat dengan ayat Quran. Al-Mu'minun ayat berapa tadi? 15 dan 16. Akidah raja'ah di kalangan pengikut Syiah adalah pendustaan yang sangat besar dan sangat bercanggah dengan ajaran Islam. Bahkan semua akidah agama langit sependapat, semua manusia akan mati, kemudian akan dibangkitkan dan berhimpun di hadapan Allah pada hari kiamat untuk dihisab dan akan mendapat balasan sesuai dengan amalan masing-masing. Tetapi Syiah telah berdusta karena mendakwa kononnya Imam Mahdi akan menghisab amalan makhluk. Riwayat-riwayat di atas bukan saja batil, tetapi juga telah merendah-rendahkan keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan martabat Sayyidina Ali bin Abi Talib, karena mereka mendakwa Rasulullah dan Ali dua orang pertama. Rasulullah dan Ali adalah dua orang pertama yang akan membaiatkan Imam Mahdi. Imam Mahdi muncul menjelang kiamat. Apa makna membaiat? Aku janji. Begitu muncul Mahdi menjelang kiamat yang akan membaiat, aku janji Rasulullah dan Ali. Maknanya Rasulullah dan Ali bangkit dah setelah wafat mereka. Sedangkan Imam Mahdi sendiri dibangkitkan dalam keadaan telanjang tanpa pakaian. Allahu Akbar. Rasulullah pula yang pemalunya luar biasa, sampai dikatakan ketika menyebut sifat Rasul, malunya Rasul lebih malu daripada gadis sunti. Lalu Rasulullah pula membaiat Imam Mahdi dalam keadaan tidak berpakaian. Subhanallah. Ini betul tak secara tidak langsung mereka telah menghina Rasulullah dan Sayyidina Ali? Baik. Pak Nik, kita tak sempat nampak yang dah habiskan. Panjang lagi. Baik. Sekarang dah jam 11, kita sambung sikit lagi. Nanti kita sambung terus dengan Khawarij pada pertemuan akan datang, insya-Allah. Ada apa-apa pertanyaan? Ya. Nikah muta'ah ini pada awalnya dia ada kaitannya dengan peperangan, di mana kaum lelaki memerlukan musafir sekian lama untuk menikah pada waktu tertentu. Tetapi itu semua kemudiannya dimansuhkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apalagi nikah muta'ah, cara Syiah ini tak perlu wali, tak perlu saksi. Betul tak itu bercanggah dengan hadis Nabi yang sahih? Tidak sah nikah kecuali dengan 2 saksi dan seorang wali. Betul tak bila pernikahan itu ada tanggungjawab suami mesti sara isteri, yang ini semua tidak ada?
Betul tak dalam Quran disebut at-talaqu maratan, talak itu ada dua, muta'ah tak akui konsep talak. Exactly Ustaz tak ingat bila dia itu dimansuhkan, tetapi kita kena ingat selain ayat Quran tadi menyebut siapa yang memuaskan nafsu seksnya selain daripada isteri dan hamba, itu sudah melampau. Ada tak semacam isyarat larang kita memuaskan nafsu seks selain dua cara itu? Syiah tak dikatakan isteri bukan wanita itu, tak dikatakan hamba juga bukan. Itu sebabnya dari itu semua muncullah ijma'. Hadirin dan hadirat, bagi Ahlus Sunnah wal Jamaah, ijma' termasuk tak salah satu sumber hukum? Bukan Quran Sunnah sahaja. Ijma', satu lagi, qiyas. Bila tidak ada secara nyata dalam Quran dan Sunnah, ijma' ini memegang peranan. Wallahu a'lam.